Dobry dzień, witamy w postępnym dzielu kaszebskiego kalendarium. Dziś wydarzenie od 9 do 15 lepinca. 10 lepinca 1929 urodziła się Izabela Trojanowska, gazetniczka, pisorka, dzejorka kaszebsko-płemerskie i przydniczka Łyglowego Zarządu Kaszebsko-Płemerskiego Zrzeszenia. 14 lepinca 1999 umarł ksiądz Bazylii Wolański, probłyszcz parafii w Lenii, autor knigów o historii tych wsi, zasłużony dla kaszebizny. 14 lub 15 lepinca 1515 urodził się Filip I Płebłeźny, książę Płemierza i Kaszeb, razem ze swoim stryja Barnima IX w 1533 wprowadził na zapadnym Płemierzim leterskie wyznanie. 15 lepinca 1410 biutka płet Grünwalda, w którym Kaszebi wojowali po obydwu starnach. Wśród wojsków krzyżowskich byli m.in. Kazimierz V, książę Szczecina, a też rycerstwo z Gdańskiego Płemierza. Ze Zdresznika Polochów i Letwinów był Błogosław VIII, książę Stargardzki i Stołczki. To już wszystko na dziś, do usłyszenia.